Информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. 34 азы размӕ Советон Цӕдисы ӕфсад ракодтой Афганистанӕй. Уыцы цаутӕ абон ӕрымысыдысты Цӕгат Ирыстоны. Афгайнаг сквер бабӕрӕг кодта регионы разамонӕг. Санкциты рӕстӕг экономикӕ фӕцудын ма руадзын. Уый тыххӕй цавӕр архайд цӕуы, ууыл ӕрдзырдтой оперативон штабы ӕмбырды. Бӕлвырддӕр цалдӕр минуты фӕстӕ. Морозные узоры. Сочийы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ аивадон турнир гимнастикӕйӕ. Архайдтой дзы 500 спортсменӕй фылдӕр хуссар регионтӕй. Хатдзӕгты тыххӕй нӕ равдысты. Сергей Меняйло фембӕлд Украинӕйы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хӕстгӕнгӕйӕ чи фӕмард, уыцы ӕфсӕддонты бинонтимӕ. Регионы разамонӕг хъӕбатырты хиуӕттӕн ракодта тӕфӕрфӕс ӕмӕ сын радта паддзахадон хӕрзиуджытӕ. Бузныг уын, райгуырӕн бӕстӕйы ӕцӕг патриотты кӕй схъомыл кодтат, уый тыххӕй. Нӕ бӕстӕйы сабыр фидӕны сӕраппонд йӕ цард чи радта, уыдоны мах никуы ферох кӕндзыстӕм, загъта Сергей Меняйло. Куыд ма фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй республикӕ дарддӕр дӕр ӕппӕт ӕнӕмӕнг ӕххуыс кӕндзӕн йӕ ӕфсӕддон хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ чи фӕмард, уыдоны бинонтӕн. Хъӕбатырдзинад, ӕхсар ӕмӕ удуӕлдайдзинады тыххӕй бӕстӕйы президенты указмӕ гӕсгӕ лӕгдзинады ордентӕй Сӕ мӕлӕты фӕстӕ хорзӕхгонд ӕрцыдысты майор Багаты Чермен, капитан Александр Степанец, прапорщик Хъуылымбегты Дмитрий, сержант Плиты Сергей, ефрейтортӕ Владислав Бурнасов, Валерий Ивановский, рӕнхъонтӕ Равиль Хасаов ӕмӕ Джусойты Альберт. 34 азы размӕ Советон Цӕдисы ӕфсад ракодтой Афганистанӕй. Уыцы цаутӕ абон дӕр мысынц Цӕгат Ирыстоны. Хӕсты чи архайдта, сӕ бинонтӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ ӕмӕ Афганистаны ветеранты цӕдисы уӕнгтӕ сӕмбырд сты Дзӕуджыхъӕуы афгайнаг скверы. Мадзал архайдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло дӕр. Хъайтарты нӕмттӕ ӕрмысыдысты минут ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ. Дидинджытӕ сӕвӕрдтой монументы цур. 10 азы дӕргъы цыд тугкалӕн хӕст, фӕстӕмӕ дзы нал сыздӕхтысты 15 000 советон салдаты ӕмӕ офицеры. Цӕгат Ирыстонӕй ацыдысты мингай адӕймаджы. Идет специальная операция. И сегодня наши с вами земляки, призванные и действующие военнослужащие, и призванные по частичной мобилизации, и добровольцы выполняют свой воинский долг и защищают наше Отечество. Хочу пожелать здоровья ветеранам, удачи, успехов и побед действующим нашим военнослужащим, которые или всем категориям, которые защищают нашу Родину сейчас. И, конечно, мы с вами не должны забывать о тех, кто отдал свою жизнь. Уымӕй уӕлдай ма Сергей Меняйло фембӕлд Афганистаны ветеранты цӕдисы хайады разамонӕг Пхалыгаты Сергеимӕ, Афганистаны инвалидты цӕдисы сӕрдар Джаджиты Виталиимӕ ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны ветеранты советы сӕрдар Фриаты Хъазыбегимӕ. Дзырдтой медицинон ифтонгадыл, хостӕ кӕмӕн ӕмбӕлы, уыдонӕн сӕ лӕвар дӕттыныл, санаторитӕм ӕрвитын ӕмӕ социалон ӕххуысы мадзӕлттыл. Ахсджиаг у йӕ интернационалон хӕс чи ӕххӕст кодта, уыдоны сывӕллӕттӕн уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты сӕрмагонд бынӕттӕ рауӕлдай кӕнын. Ветеранты цӕдис ӕххуыс кӕны, Афганистаны чи фӕмард, уыдоны бинонтӕн. Цӕгат Ирыстоны ис, Афганистанӕй чи сыздӕхт, 793 ахӕм ветераны. 91 бинонтӕ та сӕ хъӕбултӕй фӕцух сты. Дзӕуджыхъӕуы иуӕндӕсӕм скъолайы арӕзтадон куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Уый тыххӕй йӕ телеграм-каналы фехъусын кодта Сергей Меняйло. Ахуыргӕнӕндоны ӕртӕ корпусы рацарӕзт цыд дыууӕ программӕмӕ гӕсгӕ. Дыууӕуӕладзыгон корпус сарӕзтой 1906 азы. Нымад у культурон нысаниуӕгимӕ объектыл. Арӕзтад ӕмӕ зӕххынкъуысты ныхмӕ мадзӕлттӕ ӕххӕстгонд ӕрцыдысты повышение устойчивости жилых домов, основных объектов и систем обеспечения и в сейсмических районах РФ зӕгъгӕ программӕйы руаджы. Йӕ бындурыл ма фӕзынд райдиан скъолайы ӕртӕуӕладзыгон бӕстыхай. Сӕйраг цыппаруӕладзыгон корпус бындуронӕй сцалцӕг кодтой. Фӕзынд дзы хӕрӕндон, актон ӕмӕ спортивон залтӕ. Ам куыстытӕ ӕххӕст кодтой республикон инвестицион программӕмӕ гӕсгӕ. Хъӕуы ма снывыл кӕнын ахуыргӕнӕндоны кӕрт, сифтонг ӕй кӕнын кусӕнгӕрзтӕй. Ног нырыккон скъолайы разы уыдзысты куыд сывӕллӕттӕ, ахуыргӕнджытӕ, афтӕ ныййарджытӕ дӕр, фӕнысан кодта Сергей Меняйло. Санкциты рӕстӕг экономикӕ фӕцудын ма руадзын, уый тыххӕй цавӕр архайд цӕуы ӕмӕ республикӕйы социалон-экономикон райрӕзт цы уавӕр ис, ууыл ӕрдзырдтой оперативон штабы ӕмбырды, амыдта йӕ премьер Дзанайты Барис. Бюджеты ххӕсткӕнынады бӕрӕггӕнӕнтӕ куыд ӕвдисынц, афтӕмӕй январы ӕфтиӕгтӕ хӕрдзтӕй фылдӕр уыдысты. Уый тыххӕй фехъусын кодта финансты министр Исахъты Олег. Ӕфтиӕгтӕ сты ӕртӕ миллиардмӕ авдсӕдӕ милуан сомы, хӕрдзтӕ дыууӕ миллиардмӕ цыппарсӕдӕ милуаны. Раздӕрау ахсджиагдӕр сты социалон фарстатӕ. Цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ бӕрнад национ проекттӕ ӕмӕ паддзахадон программӕтӕм гӕсгӕ ног кӕны коммуналон инфраструктурӕ. Афтӕ фарон райдыдтой Алагиры дондзӕуӕн хызӕгтӕ ног кӕнын. Куыстытӕ цӕуынц нысангонд фӕткӕй раздӕр. Цӕрджыты заууат хӕдзӕрттӕй раивыны программӕйы хуысӕй фӕнд кӕнынц 43 бирӕфатерон хӕдзары райхалын. Ног цӕрӕнуӕтты хъуамӕ ӕрцӕрой минмӕ 207 адӕймаджы. Уый Дзӕуджыхъӕуы, Рахизфарсы, Мӕздӕджы ӕмӕ ма Дыгуры районты. Ацы аз фӕнд кӕнынц 41 ӕхсӕнадон бынат саив кӕнын ӕмӕ бирӕфатерон хӕдзӕртты фӕндзай лифты баивын. Хицауады сӕрдар оперативон штабы уӕнгтӕм фӕсидт, цӕмӕй нысангонд хӕсты ӕххӕст кӕныны хъуыддагмӕ бӕрнон цӕстӕй кӕсой. Работа, она вся социально направленная, и мы знаем, что у нас приоритет – комфортное проживание граждан на территории республики. Поэтому, конечно, все мероприятия, которые у вас предусмотрены, должны быть выполнены в полном объеме. Это национальные проекты, это государственные программы. Мы должны в тесном контакте работать и с подрядчиками, максимально мониторить, где есть проблемы, связанные с санкционным давлением, и оперативно принимать соответствующие решения. Ахсджиаг проекттӕ разӕнгард кӕнынц экономикон рӕзт. Раззагдӕртыл дзырдтой хицауады ӕмбырды. Сӕ иу Мамысоны туристон комплекс. Ныридӕгӕн дзы байгом кодтой транспортон туннель, бынатмӕ ласынц хъӕугӕ кусӕнгарз. Къӕхтысӕры цы туристон объект аразынц, уырдӕм дӕр коммуналон хызӕгтӕ ауагътой. Дӕргъӕвс Хъобан фӕндаджы арӕзтадӕн дӕр цӕттӕ кӕнынц хъӕугӕ гӕххӕттытӕ. Инвесторы хардзӕй подъезд к Бремсбергу трассӕйы рацарӕзты фыццаг къӕпхӕн кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Куыстытӕ цӕуынц Алания парк курорты дӕр. Тагъд рӕстӕджы дзы сфӕлвардзысты рӕтӕнвӕндаг. Уыцы-иу рӕстӕг ма аразынц фӕлгӕсӕн цалх. Уыдзӕн дзы дыууын кабинӕйы, алы кабинӕйы дӕр цӕудзӕн ӕхсӕз адӕймаджы. Иу километрмӕ ӕрдӕджы дӕргъӕн трассӕ дӕр тагъд йӕ хуызы скалдзӕн. Ӕхсӕвыгон бырынӕн дзы уыдзӕн рухсытӕ. Иннӕ егъау проект «Казачий хутор» дыргъдоны ныссагътой 771 гектарӕн талатӕ. Кусын райдыдта пластикӕй конд контейнерты цех. Дыргътӕ ӕмбырдгӕнӕн та ис бынат фӕндзай мин тоннӕйӕн. Цӕгат Ирыстоны куыстуӕттӕн фадат уыдзӕн лӕвар сӕ хъомыс фӕуӕлдӕр кӕнын. Регион бахауд производительность труда, зӕгъгӕ, нацпроекты архайджыты хыгъдмӕ. Ахуыртӕ амондзысты Мӕскуыйы специалисттӕ. Ууыл ныхас цыд компетенцитӕ ӕмӕ амалхъомты федералон центры экспертты фыццаг ӕмбырды. Амалхъомты базонгӕ кӕндзысты фӕстауӕрцгӕнӕг кондады куысты фӕткимӕ. Йӕ фӕрцы фӕкъаддӕр уыдзысты хӕрдзтӕ, фӕуӕлдӕр кӕндзӕн ӕфтиӕгты бӕрц. Фӕахъаз уыдзӕн кондадӕн, уыимӕ фӕзындзӕн гӕнӕн уӕйгӕнинӕгтӕ ӕмӕ лӕггӕдтӕ дунейы базарадыл апарахат кӕнынӕн. Ныртӕккӕ равзӕрстой аст организацийы промышленность, хъӕууон хӕдзарад, транспорт, базарад ӕмӕ арӕзтады къабазӕй. Хыгъды афӕдзы ӕфтиӕгты гуырахст 400 милуан сомы кӕмӕн у, уыдон. Курдиат ныууадзӕн ис компетенциты федералон центры сайты. Федеральный центр компетенции, который будет полностью курировать данный проект. Будет человек, который вплотную будет работать с нашей республикой, помогать предприятиям, подготавливать весь пакет документов, объяснять все непонятные моменты и вводить в курс дела. Стандартные правила игры с точки зрения реализации этого проекта есть, но мы подходим индивидуально к каждому проекту на предприятии, то есть нельзя под копирку делать проект на промышленном предприятии обрабатывающего производства и на сельскохозяйственном предприятии. Необходимо повышать эффективность бизнеса, тем более в существующих реалиях. когда жесткие санкции, то есть мы выходим на импортозамещение, наша компания выходит на импортозамещение, ну и, соответственно, мы должны обеспечить товарами наше население. Цӕгат Ирыстоны кусы проект Астӕуккагмӕ хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ къуыри иу хатт кӕй фӕрцы райсынц сӕрмагонд зонындзинӕдтӕ уӕлдӕр ахуырады уагдӕтты. Ахӕм ахӕм ахуырадон гӕнӕнтӕ фӕзынд республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Ахӕм гӕнӕнты руаджы студенттӕн ӕнцондӕр уыдзӕн сӕ фидӕны дӕсныйад равзарын. Дӕсныйад ӕвдисӕн радон ахуыртӕ ацыдысты хӕххон-металлургон институты бындурыл, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Как из этой руды извлечь золото и серебро, так же? Да. Ацы хатт иртӕстыты лабораторийы уыдысты Михайловскӕйы скъолайы ӕвдӕм къласы ахуырдзаутӕ. Профилы агъоммӕ къласӕн ӕвдисынц хӕххон-металлургон институты ӕртыккӕгӕм курсы студенттӕ ныридӕгӕн цӕуыл кусынц, уый. Если посмотрите, какая температура у печи? 390. Не 300. 3990. Не 3000. 899. Вот. Сӕрмагонд пьесӕ мигӕнӕны тайын кӕнынц згъӕртӕ. Ацы хъуыддаджы ахсджиаг у йӕ уӕзимӕ ма фӕрӕдийын. Зды ӕмӕ уӕлӕмхасӕн элемент бура сӕмхӕццӕ кӕнынц гыццыл мигӕнӕны, хуыйны щербер. Мы с ними провели плавку, шерберную и купиляционную, в процессе чего они узнали, как плавится руда. В дальнейшем мы получаем верблиз, расплав свинца. Также у нас маленький наш будущий абитуриент отковал его, сделал кубик свинца, мы поставили на купиляцию, и в процессе купиляции мы уже получили сплав доры. Зынаргъ згъӕртӕн сӕ ӕрдзон конд фенӕн ис цымыдисаг дӕсныйадӕвдисӕн ахуырты фӕлгӕты. Цӕвиттон, уый у инженерон куысты программӕйы сӕйраг хай. Ам архайынц сыгъзӕрин ӕмӕ ӕвзист згъӕрты тайынгӕнинӕгтимӕ. Для чего нужны автоматические выключатели? Они должны быть, первое, правильно выбраны для того, чтобы защищать от токов короткого замыкания. Ам та физикон-математикон лицейы студенттӕ ахуыр кӕнынц хӕдзарыл электрон тыхы телтӕ апарахат кӕныныл. Скъоладзаутӕ сты хӕххон-металлургон институты бындурыл цы инженерон кълӕстӕ ис, уыдон ахуырдзаутӕ. Ис дзы сӕрмагонд лаборатори дӕр. Скъоладзаутӕ сты 49-ӕй. Лекцитӕй уӕлдай ма сын саразынц экскурситӕ ӕмӕ дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Уый та сын дзырдӕн ӕххуыс у ацы зын куысты лыстӕг хъуыддӕгтӕ бамбарынӕн. Абон махӕн сыбырт кодтам скъоладзаутты, мах ӕмӕ нӕ ахуыргӕнӕг, цӕмӕй бацамонӕм сын сӕ хӕдзӕртты электросистемӕ куыд кусы, уый. Мӕн фӕнды сахуыр кӕнын ацы сферӕйы кусӕгыл. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ацы институт хауы нӕ Уӕрӕсейы хуыздӕр институттӕм. Ацы ахуыр куы фӕуон, уӕд мӕ фӕнды электростанцийы кусӕгӕй свӕййын. Программа инженерных классов профильных, то есть рассчитана на 2 года, то есть они у нас будут учиться в течение 2 лет. Предпрофильных классов программа рассчитана на 3 года, седьмой, восьмой, девятый класс. Дальше посмотрим, как они адаптируются, какое направление выберут и захотят ли они вообще дальше учиться в инженерных классах. Ацы мадзӕлттӕ стыр ӕххуыс сты куыд дӕсныйад равзарынӕн, афтӕ ма инженерон дӕсныйӕдты кад уӕлдӕр сисынӕн. Хӕххон-металлургон институты инженерон кълӕстӕ ис фаронӕй нырмӕ. Ацы аз та се ргом аздӕхтой дӕсныйад райсыны агъоммӕ хицӕттӕ кӕнынмӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Суанты Алан, Ирыстон хабӕрттӕ. Алагиры сывӕллӕтты аивӕдты скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ фыццагкъласонтӕн равдыстой «Золушка» аргъау. Ӕппӕт дунейы хъуыстгонд сюжет цӕхӕртӕ скалдта ног ахорӕнтӕй. Алӕмӕты музыкалон номыртӕ ӕрыгон аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ балхӕдтой. Азылдысты этюдтӕ Беренсы, Черны, Павлюченкойы фугеттӕ ӕмӕ Бахы прелюдитӕ. Ӕвзӕрст композициты руаджы алы персонаж дӕр рауад цымыдисаг ӕмӕ мидисджын. Спектакль вӕрдтой мӕймӕ рдӕг. Режиссер, культурӕйы сгуыхт кусӕг Габолаты Альбинӕ. Мадзаларазджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сывӕллӕттӕн сфӕлдыстады хиӕвдисын у пайда. Тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй абон нӕм цы сывӕллӕттӕ ӕрӕмбырд ис, Алагиры скъола фыццӕгӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ, ацы чызджытӕм кӕсгӕйӕ, цӕмӕй уыдон дӕр бӕллын райдайой музыкӕйы ахуыр кӕнынмӕ, цӕмӕй сентябрь ног ахуыр аз куы рлӕууа, уӕд фенӕм сӕ ацы скъолайы куыд нӕхи ахуырдзауты. Музыкӕ у тынг ахсджиаг аивад, сывӕллонӕн дӕтты бирӕ фӕрӕзтӕ йӕ рӕзынӕн, ӕмӕ нӕ тынг фӕнды, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ бабирӕ уой, нӕ ахуырдзаутӕ ӕмӕ сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Акробатикӕ ӕмӕ кафт музыкалон фӕсдзыдимӕ аивадон гимнастикӕйы егъау ерыстӕ ацыдысты Сочийы. Сывӕллӕтты сфӕлдыстады республикон галуаны хъомылгӕнинӕгтӕ сӕм биноныгӕй бацӕттӕ кодтой сӕхи. Хорз ӕнтыстытӕ сӕ къухы бафтыд куыд хицӕн, афтӕ иумӕйаг равдыстыты дӕр. Уӕлахиздзаутимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Ацы кафтимӕ Анна-Мария Тарасова сси турнир Митын нывӕфтыды уӕлахиздзау. Программӕйы зын фӕзилӕнтӕ бирӕ ис. Чызг йӕ равдыстыты пайда кӕны къоболатӕй. Снарядтӕ сыппарын, акробатикон фӕлтӕрӕн сӕххӕст кӕнын, дарддӕр сӕ ӕрцахсын. Уый тыххӕй хъуамӕ де уӕнгтӕ иууылдӕр ӕмархайд кӕной, стӕй дыууӕ къухӕй дӕр ӕмхуызон хорз арӕхсын хъӕуы. Цалынмӕ уый къухы бафты, уӕдмӕ цалдӕр азы рацӕуы. Фарастаздзыд Анна Марияйӕн Сочийы уӕлахиз фыццаг нӕу. Сочи, Москва, Владикавказ. Я была на соревнованиях уже очень много раз. И в Сочи я тоже была много раз. Я очень рада, что заняла первое место. Перед награждением я вообще не переживала. И перед, и перед выступлением тоже. Хочу стать тренером по художественной гимнастике. Турниры сызгъӕрин рамбылдта Тауаситы Самира дӕр. Чызг ахызт сӕдӕгай тренировкӕты, дӕсгай ерысты сӕрты. Йӕ ӕвӕрӕнты та алыхуызон майдантӕ дӕр ис. Ацы хатт дӕр йӕхи хорз бацӕттӕ кодта. Ӕппӕт фӕлтӕрӕнтӕ сӕххӕст кодта тагъд, ӕнӕрӕдыдтытӕй. Афтӕмӕй сӕдӕгай ныхмӕлӕуджыты фӕстейы фӕуагъта ӕмӕ фӕуӕлахиз. Для меня эти соревнования были особенные, потому что кроме первого места я отмечала там свое 11-летие. Наш успех не был бы возможен, возможен без наших тренеров Лианы Казбековны и Галины Вячеславовны. Я люблю художественную гимнастику и буду стремиться к совершенству. Фидар удыхъӕды хицӕуттӕ, фӕлӕ сылгоймаджы миниуджытӕй дӕр ӕххӕст, афтӕ хоны йӕ хъомылгӕнинӕгты педагог Гуыдиаты Юлианна. Ам ахсджиаг у хорз тасын, ууыл чызджытӕ архайынц хӕдзары дӕр. Тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтӕм алчидӕр схиздзӕн, ӕрмӕст адӕймаджы хъуамӕ тынг бафӕнда. И раз, два, отбив, поймали, точка, руки внизу. Хорошо. Ирд рӕсугъд равдыст кӕсджытӕн ӕнӕрлӕугӕ ӕмӕ ӕвӕллайгӕ куыст спортсментӕн. Хъуамӕ уыцы иу рӕстӕг равдисой акробатикӕ ӕмӕ кафт. Уый тыххӕй сын ам ис хореографион ахуыртӕ дӕр. Афтӕ зӕрдӕйы ахаст ӕмӕ ӕнкъарӕнтӕ хуыздӕр ӕвдыст цӕуынц. Трудимся мы вместе с девочками, ставим задачи, цели перед соревнованиями, что мы должны сделать, какой выучить тот или иной элемент, который не получается, что они должны выполнить, какой разряд. Мы ставим совместно с девочками хореографию. В этом процессе работают как педагог, тренер, так и педагог-хореограф. И концертмейстер включается в работу. Мы подбираем музыку, которая должна обязательно понравиться девочке. И хореография также должна пойти девочке. Гимнасткӕтӕ Сочийӕ сыздӕхтысты иттӕг хорз ӕнтыстытимӕ. Ирыстонмӕ сластой дыууын фондз майданы, дыууадӕс сызгъӕрины, авд ӕвзист, ӕхсӕз бронзӕйы. Разӕй сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц республикон ерыстӕ. Дыууын цыппӕрӕмӕй дыууын ӕхсӕзӕм февралмӕ ацӕудзысты Мӕздӕджы. Дзӕдзойты Фатимӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.